Horas madi hita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata ditu hata jumulu mahita martangiang. Asin roha madi hamu dohot dame na siya dewata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabetur jamita di partangiangan di bagasati kion tarsurat do di Kolose 2 ayat 6 sahatu 10 sia. Tapi tihu maju hata nitu puki di bagasar rohat tabi songonom ma didok. Ope songon pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabi marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana. Tugu marhapor siaon hobar tu naniajar hot tuhamuna. Lumubi mahamu marroha moliate. Jaga mahamu sotung diagudi bahamu merhiti-hiti hata bisuk-bisuk dohot hata lesem nasomari pola hobar tu tona-tona ni jolma mangihuton si sia-sia ni hasyanganon dada mangihuton Kristus ai di bagasan ibana do maringanan sadok gok ni hadebataon marupahud daging di bagasan ibana saha nak tuhamu hagugok nai ibana do ulu ni nasa hamuliau doho panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsunat. Dada binahen ni tangan, laho mananggal pamatang na merdagingon. Binahen ni parsunaton na siyan Kristusido. Airap tartanom do hamu doho tibana, dina terdidi ihamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu dipahehe. Dina gabi porsea hamu dihaguguun ni dibata. Na pahehehon ibana sian akka na mate. Asahamu naung mate di bagasan akka pangalausion doho di bagasan sibuk na sotar sunati rapon ibana do hamu di pahehe di nasinesanai nasa pangalausiota. Di sesa do surat tangani na dopak kita ima akka patik na maralohok kita di padaudui di lohotot tu silangi. Di pupusi do akka hamuliaon doho panggonggomion patardo di patotodurhon nasida di pebakkod do nasida na talwi. Ope unang ma dihumi halak kamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang poltak ni bulan manang ala ni arisabak pe. Halino ni akka naneng rodoi alai Kristusido na puna badan. Tung unang mahamu dilesal-lesani halak nagiot paula-ula na serep jala sumobba akka suru-suruan di tengah-tengah hodo na ni idana di bagasat tordina pinaburnang ni roha-roha ni dagingna alai dang diparsigatungi ului ai siani lemmagodang marguru tu debata sadok pamatangi na nyurupan jala pinadumu-dumu ni akka urat dohot ihot-ihot ima sahakna. Donga sapor siaon di bagasat tu hatta Yesus marningot godang niaka ela-ela di tonga-tonga ninguluon somal dona toras mangaleho poda manang nasehat tuak kenak konna asa manat unang tertuk-tuk jala dedap unak terrubung. Terjemahanna hira songonom mara hati-hati agar tidak tersandung waspada agar tidak terperosok. Isarana hati-hati berpikir mendengar, melihat, berbicara, bertindak, dan melangkah. Jadi somal doro paning songon natoras, say dipengok do manang dipudedo kenakon asa hati-hati manang waspada. Suak songoni manang najupak kita diturpukon. Ditugu-tugu si Paulus do huriana di Kolose asa manat nasida lumubi alanunga adong akapar poda haliluon nanaing mangaliluhon hak Kristenon nasida. Dumutusi ditonaho si Paulus do diturpukon. Na parjolo totong ma marparange di bagasat Tuhane. Donga sapor siaon naking di ayat onomi tabigedo didok si Paulus. Songon pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Artina di sosohon si Paulus do asa saluhut ruas ni huria Kolose makanguluhon pajak kononna di Kristus Yesus Tuhan.
gabi marurat jala pinauliuli mahuriai di bagasan Kristus. Lapatanna lam takas marparsauran dohot Kristusi. Dungi lam tugu mahaporsion nasida. Hobbar tu najarhon nisi Epapras songon nabui taida di Kolose sada. Ima donga saulau nisi Paulus di huria Kolose. Huhukma huriai marroha moleate. Siala pajakonna di Kristus Yesus. Halak na marurat jala pinauliuli di bagasan Kristus, jala tugu marhapor siaun, pasti doi gabiaka parroha moleate. Alaboha alanunga takas di parhatopot, pabua Tuhanido mual ni hanguluan saliling di hasyanganon, dohot sahatu ngulusugo pe. Marningoti patuk do akanong mangulu di bagasan Kristus, gabiaka parroha moleate. Dada sebalikna gabiaka parroha parungut-ungut manang namuramad dili. Donga sa porsiaon lausongoni manang turpukon manosohot tuhita sudi. Asanak kita pe toktong ma marparangi di bagasa Tuhani. Ay ngulu si songonido na hinalomohon ni Tuhani dia kanong majakonibana di bagasan nguluna. Isarana songon sahalak naung lulus seleksi masuk tu IPDN manang Institut Pemerintahan Dalam Negeri mengkiaro rata idei asal keluar sejabu isarana rupaning tu gereja manang tu pasar ikut tetak do pakaian na seragam ne mulai sa sipatu sahat tu topi pangkasan na pe ikut songop pangkasan ni militer do. Artinya, dakkola di kampus nasida disiplin. Alai di duru ni kampus pe tetap do nasida disiplin. Marhite na songoni gabi muraro nasida di boto halak na mahasiswa IPDN melepas di luar ni kampus. Hak Kristeno taipe dituntut do tuhita asa pataridahon ngulu na totong marparange di bagasa Tuhani. Jadi marhita kaparangan di bagasa Tuhani ima patuduhon babua akka anak ni debatado hita. Napaduahon manatma sotung diago parpoda haliduon ha Kristenotay. Ima natinohonis Paulus napaduahon nabuitede di bagasa turpukon. Donga sa porsiaon di ayat walu diturpukon tabegido naking didok songonon. Jaga mahamu, sotung diago di bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem nasomarit pola hobar tutonatorani jolma mangihuton si sia-sia ni hasyanganon dada mangihuton Kristus. Omma muse narikot si parrohahonon ni halak Kristen na di Kolose. Asa hati-hati na sida, lumobi maradupon akaparpoda na paliluhon ha Kristenoni. Jadi, lahu mengadopi akaparpoda haliluoni, diuji Apostel Paulus do, pajojorhon akanarikot gabi pegangan ni huriai, songon natabege na kaning di ayat sia 1:10 sia. Ima, ia Yesus Kristus tutu situtudo debata nama rupa daging. Ala ditiki adong do paham nama dok ia daging najahat doi. Ala ni dang mungkin debata nabadiai songgok tu Yesus marupa daging najahati. Manang daging namar dosai. Alani dipertegasi Paulus do diturpukon aso nang ganggu huria Kolose. Babua di bagasan Yesus do maringanan sadok gok ni hadibataon marupahon daging. Ay debatado Yesusi na marupahon songo kita jolma. Ati pe ditubuhon siya jolma ima si Maria. Alai na gabi-gabian siya to di perbadia do yang haroro ni Tuhatta Yesus. Songonima di patorang si Paulus tunasida
Asaw na pola tarela na sida, tuwaka na mamudahon na asing siyani. Jala, Jesus, ido ulu ni nasa hamuliaon doho panggunggomion, manang pemerintahan. Lapatan na tuduk do sa luhut waso na deportibion tutuhat na Jesus. Dungi moluadong akan na mamudahon ikot tarsunak do secara perdagingon asa taruli di haluaw ni Sir Debata. Ipe didok si Paulus do asaw naktarela hudia Kolose tuakapuda na songoni. Ay parsonaton ni halak Kristen dadabe parsonaton secara perdagingon. Alay parsonaton secara partodion nama. Jala saluhu nay nung nasikok di patupa ima marhite panubusion ni Tuhatta Jesus. Marhite hamamate dohot haheheon ni Tuhatta Jesus nung nga ditanggali be ngulutan na buruki ima ngulu na dibagasan dusay asa marngulu ni baru. Jalaido na jinalo niya kana porsyai marhite padidion na badiyay. Jadi akan ok terdiri di bagasan Kristus nak tartanom do hajal maut na buruki tu bagasan hamatean. Asa marparangi muse di bagasan ngulune baru. Songon Kristus naung hehe sian hamatiane. Boyde tepartudus songon tersurat di Rom onom ayat 4. Jadi dang marsigatung tu parsonaton perdagingon haluaun ni halak Kristen. Alai marsigatung tu Kristus naung mate jala naung heheido. Songonido naktaringot tuak kasih panganon, si inumon, pesta, manang poltak ni bulan, manang ari sabak pe. Dohok sumoba akka suru-suruan. Asa unang ulu huriai tarela tuak kapuda na sositong. Sadok manakma tuak kapuda na sumarsigatung tu Kristusi. Akaima di pajojor Apostol Paulus ditrupukon, narikot gabi pegangan ni huriai. Asa margugu na sida mengadopi akka ela-ela ni parpuda haliluoni. Donga sapor siaon, laos songonido nang trupukon manugihot tuhita sudi. Asa nakita pe manatma, sotung gabi diago parpuda haliluoni ha Kristenotay. Wasa pola harwa ikom manat jalwas pada hita maradupun akapat poda haliluoni. Alusna ala tung jorbuk do pakorhonnya kapoda haliluoni. Di samping menggagalkan hamonangan nang tajalo di bagasan Kristus, laus boido akapoda haliluoni merugikan dirina sendiri. Isarana rupaning tengok maju songon namasa di sekte kiamat pondok nabi na niluhon ni si mangapin si Buya di Bandung. Didok ibana tiki kiamat nama Portibion tanggal 10 November 2007. Pola doro paning sekitar ratusan halak nang tarela dohok tu sekte nai naro sian berbagai penjuru tanah air. Marpungu manasida di sada inganan paimahon hamamasa ni kiamati. Tunggu punya tunggu, harta telah lenyap, rumah atau usaha telah dijual, pekerjaan atau sekolah telah ditinggalkan, alanin narohana sida dak tuaha besudi, ay kiamat nama. Hape aha mana masa, dak toho masa kiamat, songon na nidok nai. Maila masudi akan aparsidohot tu sekte, nadiba bingung, so diboto betu dia mulak, ay nunga sudar tanah. Nunga digadi cek kejabuna dohot akau sahana. Moleate dope dak pitor manikok nasida. Buah musema molo pitor bunuh diri massal daripada meila nina rohana. Songon namasa dia ke aliran sesat na asing. Songon di sekte ranting Daud na niluhon ni sida kores rupaning. Imajo jorbu ni poda haliluoni. Ape taringot tu kiamati nunga takas hatan itu hatta Yesus maddok. Alai anggo arina doho sadi harina danga dong nabotosa nak suru-suruan na di Banua Gijang nang anaki daholan amai songon nabui tajaha di Matius 24 ayat 26. Songonido nang akapoda haliluon na asingi
isarana di dok rupaning dak sala merdatu mulu mengadului hahi pasod do manang mulu palaku tiga do manang mulu latu pertahanan di daging termasuk lau mengadului rokap haliluar doi sude lahu menuntut manang na menuntut hamu bau ni roha jadi dak tikosi dak sitongi ati di bahini manatma unang tertutup jala dadap unak terhubung hati-hati dan waspadalah sotung diago aka perpoda haliluoni ha kristenota unang loas aka poda haliluoni menggagalkan manang manudati hamonangan noktajalo merhite ha porsiota di bagasan Tuhata Yesus alani totong mahita marparangi di bagasan Tuhani jalata pangasahom ma habisuhon na sa Tuhani asa margugo hita mangalo akapoda haliluoni amen martang yang mahita moliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami ajari jala tugu-tugu mangulu nami asa say hobar tulo manirohamma nahu parangi hok kami di bagasan Yesus Kristus martangi kami amen.